Nyoe pertanyaan dari ulôn tuan dalam majlis nyoe. Nyang Abu jaweueb ka jelas. Walaupun agak kurang pantas karena di ateueh bertanya, memang ka lagée nyan, nyang pantas ulôn tuan di miyueb keunoe, memang ka geupeuék watée keunoe. Na pertanyaan bak ulôn tuan saboh nyang mengganjal pikiran ulôn tuan. Walaupun dari jamaah nyoe memang ka jelas. Jinoe geutanyoe manusia nyoe ingin instan segalanya. Ingin serba cepat. Ha, secara langsung lôn tuan peugah jinoe musém keumeukong. Meunyoe barokon tamita ureuëng keumeukong. Meunyoe bak kamoe sampai ureuëng Sigli troh kheun ureuëng barat. Tapi lawét nyoe hana lé ureuëng keumeukong, rab hana lahan lé teumpat koh gara-gara moto. Ha, troh moto dari Medan nyang keureupam-keureupom 15 uroe habéh padé meudub na. Nah, lhée uroe ka abéh padé lam gampông keudeh. Bah ata Medan lom geutanyoe, nyang jeuet masalah. Nyan meunurot peumahaman lôn tuan, jakeuet wajéb boh óh lheueh glé, óh lheueh tho. Nyoe kiban teuntang jakeuet nyang bak lheueh lheueh teukoh ka jiboh. Óh lheueh geuboh, di amé, di tukang amé geukeubah. 15 uroe lheueh nyan barô geubagi ka brok. Nyoe kiban jalan keuluar dan pakriban peusoalan. Jawaban jih, nyan ulôn tuan bak masyarakat meungambang hana jeuet peugah. Le that bak ulôn tuan, watée bagi jakeuet padé ka brok. Leubeh-leubeh musém ujeuen. Nyoe harab jawaban dalam majlis nyoe supaya ulôn tuan jeuet ulôn tuan puwoe bacut di sinoe, Abu. Lakée meu'ah, Abu, nyan. Demikian, cuma saran nyang ka neupeugah lé Abi. Kiban tapeugét moto nyang koh padé inoe. Nyang peurtama hana jisukat, pasoe ju lampang. Untuk taneuteupeue padé nisab. Nyang keudua, kareuna meunan mandum hana lom tho taboh keu zakeuet. Pajan geuweuek lé ureuëng weuek zakeuet. Nyoe bék lé ulôn tuan teuka jaweueb, kareuna kon aju bak ulôn tuan. Dan meunyoe aju bak ulôn tuan ka meubalek cam teuh sigoe lom. Pakri cit, mungkin nyoe adalah Walid di Masjid Raya tukang jaweueb nyang terakhir. Nyoe dah Walid tukang jaweueb. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan seiring dengan kemajuan zaman, inoe hana lé ureuëng keumukau. Karena ureuëng keumukau hembong baju. Ada-ada nyang keumukau ureuëng ku, nyan deungon iya sirab payah keudè. Beungoh buguri. Rukok tabungkôh sapo. Lheueh uroe bu ba kudè, ma bang ba kudè. Maka lagée nyan meuinanya ureuëng meupadé, ureuëng udang, geucok geucabot nikmat nyan lé Allah. Troh sahabat Jepang, ipeugah teumeudok ka troh Jepang inoe. Nyoe neuginat, nyoe dan thon nyoe kamoe ka na demonstrasi seumula ngon meusén. Hana lé ureuëng inong. Nyoe ureuëng inong ka meukilat lom phao keuh, hana meudah. Dengan gara-gara troh traktor, leumo dan keubeue, terima kasih. Deungon troh moto keumkoh ureuëng inong balée dan ureuëng barat hana pat buet, nyoe troh ya ban moto seumula ka ureuëng inong kembali kepada habitat sendiri. Bak kamoe hai Teungku sideh, gata teunang deh. Nyan, asai ka kuneng padé beuh ie. Nyan, itamong moto, ijak tukang, ijak angén. Toh, ban, na, pat na tanoh walét, na Teungku, na padub dua naleh. Toh, ban peue kheun umpang. Nyan ikeumkoh keu lam ujeuen Teungku. Syarat ikeumkoh beukato. Dalam arti kata, keu lam ujeuen ikeumkoh. Lam tho. Meunyoe beungoh hai tem jih, ka mulai saban dua uroe, koh. Ikoh lé jih, ikoh gleh keudeh. Óh lheueh nyan ikoh ipasoe lampang, itimang meunyoe peureulée itimang. Dari umong keudeh bak binéh ateueng peuduek. Óh lheueh nyan tinggai lagi nyang masalah jiboh zakeuet, nyan boh zakeuet hak ureuëng po padé. Ijih hana ilakée padé. Dalam sinaleh bak kamoe 700. Dua naleh 1,4 juta. Teunak-teunak bayeue péng seurah. Nyang masalah zakeuet, ureuëng po padé geuboh zakeuet nyan geutimang mantong, thon 200 ka wajéb zakeuet, namun peue masalah. Óh lheueh nyan hase adé, nyan keuh hak amé bék pajoh bak gaji soh sabe. Kheun bak amé, "Ya cop adé, pat moto lé, padub wang jak na ban muja." Adé, adé amé. Deuh di adé, li bagi keubah. Nyoe lagée haba Abu nyoe, peue kheun watée geubagi meukulat nyan amé payah tatar bacut. Jadi amé nyoe payah tatar, peue buet amé? Buet amé dipeusapat padé, dihira padé, islah padé, ka treb meukeudok zakeuet, ya jok keupada fakir miskin. Makanya icok lé amé ubé hak droe, ada kala saboh bulueng, ada kala, oh, jarah misé. Le hak, le hék, le hak, dit hék, dit hak. Bék meusaboh gob po zakeuet jeuet padé, amé saboh tumpôk. Oh, nyan keumah. Ha, maka oleh karena nyan, bak ulôn tuan na cit lagée persoalan lagée Abu. Ulôn tuan meunan tuan peulaku. Ho ka droe nyang keumeukoh watée puwoe padé lé moto timang. Inoe cit ka iba céng meukeudée, ka gét lom. Céng ka iba u blang, wak toke Medan. Hana lé puwoe kamoe. Moto jih ka idong nyan, toke Medan ka idong. Itimang lé, lé itimang padub asai na siton 200, boh zakeuet. Siton 200, saboh zakeuet. Siton 200, saboh zakeuet. Wak jih sinan. Oh, jih basah bacut hana geukréng, nyan urusan amé. Itiom nyoe na keudi kamoe nyang tuan tanoh biasa. Meunan cit kamoe tuan tanoh, bi kira-kira sinaleh 400 kilo, itinan itimang. Madé kamoe. Lheueh madé, meukeubah, meuhana meukeubah, meuhana madé, risiko kamoe teurimong siwa. Iji meunan cit risiko. Pakon? Nyoe adalah sama-sama keutanggihan, jameun cit ka lagée nyoe. Maka oleh karena demikian, meunyoe tayue koh moto ban padé bak moto, ba céng keunan ban u blang, timang, asai na sigoe saban siton 200, ai tu nisab bak kamoe sideh 6 gunca, wajéb taboh zakeuet 6 naleh. 120 kilo sisihkan, 120 kilo sisihkan, 120 kilo sisihkan. Jok, meuhôi nyoe Teungku Imum, nyoe pat cok zakeuet ba keudeh. Dan tapeugah, tiga kata, tacok zakeuet taangkot, tacok zakeuet taadé, tacok zakeuet taban dan tasimpan, beugét dengan sendirinya zakeuet yang akan tabi keu fakir miskin dalam keadaan baik. Soe buet adalah amé, hak amé ipajoh karena na bekerja. Tapi meunyoe nyan hai timbul amé, payah tapeupah lé nyoe tanggong jaweueb ureuëng Teungku Imum sendiri nyang di meulasah nyan. Nyan persoalan nyang dilimpahkan lé Abu ka pernah muncul bak kamoe. Ilôn lagée nyan lôn peulaku. Nyan, mudah-mudahan gohlom na meukhalieh jih, hai nyoe na meutamah ilmu laén, ya silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selesailah acara geutanyoe dari pertama sampai inoe hat. Mudah-mudahan selesai di dalam acara yang geutanyoe harapkan beuna penerimaan, baik daripada Abu sebagai pimpinan tempat, seluruh panitia pelaksana, sebagai pendermawan, penderma yang turut membantu. Demikian pula seluruh panitia dan geutanyoe sebagai saudara dan keluarga daripada Abu. Pada akhirnya kita mengharapkan adalah ridha Allah Subhanahu wa Taala di dalam hék nyang ka lheueh geutanyoe lakukan, karena itulah nyang jeuet tagunakan dan barang nyan nyang hana berakhir, semoga menjadi pegangan dan untuk jeuet keu tamanfaatkan pada uroe nyang hana akhir. Demikian acara yang diserahkan oleh panitia kepada ulôn tuan sebagai pengantar acara. Untuk acara yang terakhir, ulôn tuan kembalikan kepada panitia untuk melanjutkan acara yang penghabisan. Kepada panitia ulôn tuan serahkan serta ulôn tuan akhiri dengan ungkapan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."